Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», иара аамҭоуп иалаҳкааз атемақәа рзааҭгылара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иазгәаҳҭоит март 8, зегь реиҳа иԥшӡоу аныҳәа ртәуп аҳәса. Аҭыԥҳацәа злашарбо ашәырақәа, Есма Соломка хыхьынтә илзааз акы акәны дахәаԥшуеит лус. Ицхыраагӡоу апроект «Ашәырқәа рбаҳча» ахшара рацәа зааӡо рзы. Абарҭ егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Март 8 рзы иазгәарҭоит аҳәса жәларбжьаратәи рымш. Уи адунеи аҿы зегь реиҳа иԥшӡоу ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Аԥсуаа рҿы аԥҳәыс аҭыԥ ҷыда аанылкылон еснагь. Аԥшӡара, ахара, аҟәыӷара, аразра дахаҿырбаганы дыҟан. Уи атәы ҳдыруеит ижәытәӡатәи ҳлегендақәеи ҳҳәамҭақәеи рҟынтәи. Ҳаҭыр зқәу аԥсҭазаара аҟны иарӷьажәҩаны иҳавагылоу, бзиа иаабо ҳанацәа, ҳандуцәа, ҳаҳәшьцәа, хаҭала шәара ишәызкуп анаҩстәи асахьанҵа ԥшӡа. Сааигәа быҟазар сҭахуп еснагь, быблақәа цәшәалар сҭахуп еснагь. Бзиа бшызбо саԥсоума ҳәара, бгәырӷьара сыԥсоуит абара. Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзын зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Ба бгәыразра саны иҭабуп, ба быбзиабара сиҭабуп. Хьаас сбымоуп сахьыҟазаалак, гәырӷьароуп ба бахь санаауа. Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзын зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Сааигәа быҟазар сҭахуп еснагь, быблақәа цәшәалар сҭахуп еснагь. Бзиа бшызбо саԥсоума ҳәара, бгәырӷьара сыԥсоуит абара. Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзын зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Аԥсны иқәынхо аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа рыдиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ааԥын ныҳәамш. Шәара шәоуп ари адунеи иаҟәнызҵо ахаара, аԥшӡара, зегь раԥхьа игылоу, анра иацу абзиабара ду. Ҳара ҳҭоурых зегьы аҩныҵҟа аԥҳәыс ахаангьы ҳуаажәлараҿы аҭыԥ ҷыда аанылкылон. Ҳара анацәа зегьы ирану Саҭанеи Гәашьа лхаҿсахьа ашәышықәсақәа иргәылганы иаазго нарҭтәи аепос иааӡаз ҳауп. Абри аныҳәамш аҽны, ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ранацәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иара убас иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иаашәырԥшыз ахачҳара ажәала еиҭаҳәашьа амаӡам, ҳхырхәоит шәҿаԥхьа. Ахәашьара уадаҩуп иара убас ҳаԥсадгьыл алахьынҵа аӡбара анымҩаԥысуаз ҳаибашьцәа ирӷьажәҩаны ирывагылаз амедеҳәшьцәа ргәымшәара. Гәахәароуп иахьа урҭ ари аныҳәамш рыдныҳәаларазы алшара ахьҳамоу, иҳәеит Бадра Гәынба. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, дасу рнапы злаку аусқәа рҟны аихьӡарақәа, анасыԥ. Иара убасгьы Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба аҳәса жәларбжьаратәи рымш Аԥсны иқәынхо аҳәса зегьы ирыдиныҳәалеит. Уаҟа иаҳәоит: ҳаҭыр зқәу аҳәса, ишәыдышәкыл адныҳәаларақәа. Шәара есымша шәлагала рацәан атәыла ашьақәгылараҿы. Шәара шәҿырԥшыгоуп ахырхарҭақәа зегьы рҿы. Шәырҵаҩуп, шәҳақьымуп, шәҵарауаҩуп, ианаҭаххакгьы абизнес шәнапы алакуп. Иаҳа иануадаҩыз аамҭазы ҳабацәа, ҳашьцәа, ҳаҷкәынцәа шәаарывагыланы Аԥсны ахақәиҭра шәазықәԥон. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынч ԥсҭазаара, аҟазара, гәырӷьарыла иҭәыз шәыгәқәа, абас аҳәоит Владимир Делба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Убасгьы адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба. Уаҟа иаҳәоит: Ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, ишәыдысныҳәалоит игәырӷьахо ааԥын ныҳәа. Аамҭақәа зегь раан аԥҳәыс символра азылуан анра, адоуҳа мчаҿиара. Аԥҳәыс лоуп ари адунеи иахьызыгӡо абзиабара. Лара илхылҵуеит аԥхарра, игәыҟаҵагоу ажәа. Иҟазааит есқьынгьы шәыҩнаҭақәа рҟны анасыԥ, абас аҳәоит адныҳәалараҿы. Аҳәса жәларбжьаратәи рымш хәажәкыра 8 аҽны Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа аҳәса рзы еиҿнакааит акциа «Бзиа иаҳбо шәзы». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аветеранцәа ирҭааны ирыдырныҳәалеит. Уи адагьы, амҩақәа рҿы аԥсҟы зкыз аҳәса ашәҭқәа рзыршон. Шьыжьнаҵы Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа лҭааит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аблокада иҭакыз Ленинград инхоз Нона Молаглы. Лара усҟан 5 шықәса ракәын илхыҵуаз, аха ахҭысқәа ибзиаӡаны илгәалашәоит. Март 8 амш лыдныҳәало Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Константин Сарваниди иҳәеит, дара рзы шҭакԥхықәроу иахьатәи амш аветеранцәа рыдныҳәалара. Шәара зегьы рзы шәҿырԥшыгоуп, иҳәеит иара. Нона Витальевна у нас житель блокадного Ленинграда и вот совсем недавно вернулась с поездки. Уже второй раз ездит. Спасибо. Да, в Ленинград на торжественное мероприятие. Да, хорошо. Спасибо. Спасибо всем. Я же ребёнок была, мне 5 лет было. Мне очень тяжело вспоминать об этом. Я когда вспоминаю, я всегда плачу, потому что что вспоминать? Голод, холод, бомбёжка. Вообще, досталось нашим родителям, которых уже нет рано. А вот я, выходит, живу за них так долго. Спасибо российскому посольству, спасибо Россотрудничеству, спасибо Дому Москвы, что вы не забываете, и вот уже второй год меня чествуете. Спасибо вам всем. И вас всех с праздником женщин. Акциа «Бзиа иаҳбо шәзы» аҳәаақәа ирҭагӡаны Россотрудничество ахаҭарнакцәа ҭааит аҳабла ҿыц аҿы иҟоу ацхыраара ласы аҟәша. Араҟа март 8 аҽны аҷаԥшьара зхызгоз афельдшерцәа ирыдырныҳәалеит. Жәаҳәарада, уи гәахәарыла ирыдыркылеит. Аԥсны зегьы ирыдныҳәалаз аҳәса. Уаха шьжьымҭанӡа ҳҷаԥшьоит. Шьжьымҭан асааҭ 9-нӡа. 40 ҵырц егьагӡам, 40 шықәса. Конечно, очень приятно. За столько лет, кстати, это первый раз, как мы получаем подарки. Спасибо вам большое. Иҳәатәуп Россотрудничество ас еиԥш иҟоу акциақәа лассы-лассы ишымҩаԥырго. Ҳара ҳхықәкы маҷк иадамхаргьы, иахьатәи амш азы аҳәса агәалаҟазаара бзиа рзаԥҵара ауп, иҳәеит Россотрудничество ахаҭарнак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Константин Сарваниди. Иара убасгьы Маҷарка апост аҿы амашьына аԥсҟы зку аҳәсеи аҭыԥҳацәеи аанкыланы ашәҭқәа рзыршон. Уи изқәымгәыӷӡоз ҳамҭахеит. Аҳәса ирнубаалон иахьа рымш аԥхара аҵаны имҩаԥысран ишыҟаз. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала сабшалаз. Улыбайтесь сегодня побольше. Напыла иҟауҵо акы есымшагьы ахә амоуп. Уи бзианы еилызкаауа анапкымҭақәа рыҟаҵараҿы агәаҳәара ду аазырԥшуа Есма Соломка аҭыԥҳацәа рзы ашәырақәа рԥара даҿушьҭеи абар хәышықәса ҵуеит. Уи адагьы иҵегь илԥақәоу рацәоуп. Уи аҭыԥҳа лнапы иҵылхуа шәҳардыруеит анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Знапы ҟазоу ихы ирӡом. Есма Соломка урҭ дыруаӡәкуп, илымоуп лхатә ус, дныҟәызго иахьа. Мышкызны иааԥшит илылаз абаҩхатәра. Саргьы исылшоит, лҳәан, аԥара далагеит. Дахьынӡааиз жәбоит шәхаҭа. Илԥоит ашәырақәа, акалаҷкәырқәа, ашәындыҟәрақәа, ачанах иаҵаургыло иԥо арԥшӡагақәа, амшыԥкәтаӷь зҭауҵаша уҳәа илымхәыцуа иарбан. Аматериал иарбан ԥшьтәы ирҭаху ауаа исарҳәоит, нас иҟасҵоит азаказ. Асумкоума, акорзинкоума, иргоит, асумкақәа иаархәоит аԥхынразы летний шоперқәа, нас аҳамҭазы иргоит акорзинкақәа интерьерные. Зегь реиҳа азаказқәа исырҭоит аинстаграм ала. Исырдыруеит шьҭа, аԥшьацәагьы анаауагьы азаказқәа исырҭоит. Даныхәыҷыз лан дԥомызт, ланду дԥомызт, арахәыцқәа дрызгагамызт, лааигәа Сигәа аԥара знапы алакыз ҳәа аӡәгьы длымԥыхьамшәацызт. Илгәарԥханы лхала далагеит. Азныказы дишьҭалеит аԥараҿы аԥышәа змоу ауаҩы, аха уи иԥшаара аныуадаҩха, даанымгылеит. Илыцлырхырааит асоциалтә ҳа. Иахьа хыхьынтә илзааз акы акәны дахәаԥшуеит лус. Урҭ зегьы реиҳа азаказқәа исымоу абри асумка Орео иахьӡуп, нас аԥхынра иатәуп, хымш рыла салгоит. Саналгалак ашьҭахь исгәамԥхар ишаасҵаз, ҿыц иоусышьҭуеит, ҿыц салгоит аԥара. Акгьы иахьӡом аҽакы, шаҟантә ҟасҵахьеи исԥоит, нас исгәаԥхом ишаасҵаз, иоусышьҭуеит анитка, нас заново салагоит, абри саҿуп. Абра кылысҵәоит, акрючок ала исцоит, абас ариадқәа ҟасҵо, нас иара аформа ҟанаҵоит, и абра соединениақәа ҟасҵоит абра. Нас иасҭоит азамок. Ари аҩыза асумка ныҟәугар ауама ақәанауа? Аиеи, ҟалоит, акакымзар акгьы иахьӡом. Шәҭахызар аҩежь, шәҭахызар аҟаԥшь, есма соломка шәгәы иақәшәо аԥштәала дҭәоит, ахы ҭбааны мамзаргьы аӡара инҭашәо ашәырақәеи акалаҷкәырқәеи аацәырылгоит. Уи зегьы илырҳаз аԥышәа ауп иҟазҵо. Аха ус иҟамызт есымша. Лхы дақәгәыӷны дҟалаанӡа имаҷымкәа рахәыцқәа аӡы иалҭар акәхеит лҵшәа ааԥшаанӡа. Раԥхьатәи лшәырагьы лыԥҳа ҳамҭас илылҭеит, гәаларшәагак аҳасабала аҩны иҵәахуп. Ԥштәыс хәыҷык ихәахәаӡа ҟалеит, исгәаԥхаӡомызт, аха нас сгәы изҳаит уи ианаасҵа ашьҭахь, сеигәырӷьеит. Уи аҳамҭа илысҭеит сыӡӷаб еиҳабы илысҭеит. Нас азаказқәагьы соуит, аԥхьатәи заказқәа сҩызцәа ракәын иҟасҵоз, ауаа исзааигәоз. Сҭаацәа даара иргәаԥхоит иаасҵақәо. Ианбаԥҵи, ианбаԥҵи, иџьаршьоит, исазҵаауеит. Гәыбжьанытә аӡӷаб, лара аԥарагьы бзиа лбоит, илгәаԥхоит сара иаасҵо, акы саналага дааины дсыдтәалоит, илсырбоит, аиеи, илсырҵоит. Уажәы дшыхәыҷу илбар, нас еиҳагьы агәыбылра илкуеит, илзалҵуеит. Макьана асумка хәыҷқәа роуп илԥо, насгьы ахылԥақәа илԥоит, ашарф. Есма Соломка ашәырақәа рԥаразы мышқәак роуп илҭаху. Хәылбыҽхала даатәаны аԥара далагоит ацәа иаалымнахаанӡа. Хҩык ахшара дрануп, аха зегьы дрыхьӡоит. Мышк бжьалыжьыр, лус еиқәылоит. Уи азы аамҭа лгаӡом, илзыԥшуп лҿыҵаҩцәа. Асоциалтә ҳаҟны илымоуп иаԥҵаны лхатә даҟьа. Лнапы иҵылхьоу лусумҭақәа зегь уа иубарҭоуп. Лҿыҵаҩцәа реиҳарак уантәи ауп дахьырдырыз, лусумҭақәагьы реиҳарак уоуп иахьылҭиуа. Аус зуеит абра адәқьанаҿ, «Идеиа» аҟазаратә дәқьанаҿ аус зуеит. Абыржәы краамҭа ҵӡом салагеижьҭеи. Арагьы сҭиуеит, аиеи, ауаа иаауа иахәаԥшуеит, нас иааигәаны ианахәаԥшуа хәыҷык ргәы ҽакала иҟалоит. Ахәқәа иқәсыргылоит, нас аматериал, и нас са сусура аамҭа шааиагаз. Абри еиԥш иҟоу асумка изаԥсоуп 2500. Иҟоуп иҵегьы изыхә ҳараку. Зегьы реиҳа ԥштәыс уажәы амода иҟоу абри аҟаԥшь ԥштәоуп. Еиҳа сумка исԥеит, џьара есымша уцуныҟәозаргьы ачарахьоума, џьара ицоит абри рымӷаҵаны. Есма Соломка лгәы иақәшәо аус даҿуп, дԥоит иахьа, уаҵәгьы дԥалоит, даанкыларц лгәы иҭаӡам. Аԥхьаҟагьы амаҭәақәа рԥара лҽазылшәарц цәгьа илбом. Абраҟа иҳәатәуп аҵаҩцәагьы шлыдылкыло аԥараҿы схы аазырԥшыр зҭаху. Имҩаԥылгалоит акурсқәа. Лара лаамҭазы уи лзырбоз, илзырҵоз дылмоузаргьы, лхаҭа илыдҵаало рзы лхы деигӡом. Уи адагьы адәқьан аҿы аус луеит. Уигьы баша дәқьаным, анапкымҭақәеи анаплыхқәеи злоухша амаругақәа ахьырҭиуа адәқьан «Идеиа» аҟны аахәаҩцәа атауар алхраҿы дрыцхраауеит. Лусумҭақәагьы аҭыԥ аҿы иқәгылоуп, иааухәар ауеит. Ҵкык ҭакнаҳаны ишәымазар, уи ианаалаша ашәыра Есма Соломка ишәзылԥоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳаиасып иҳаҩсыз амчыбжь азы актуалра злаз ажәабжь ахь. Хәажәкыра 5 рзы Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини Кремль аиԥылара рыман. 10-минуҭк ицоз аиԥылара иалахәын ажурналистцәа. Анаҩс еиҭа сааҭк амасс-информациатә харахәагақәа рыда аҩтәылак рхадацәа еицәажәеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иаҳасабала Бадра Зураб-иԥа изы ари раԥхьатәи визитуп. Аҩтәылак раԥхьагылаҩцәа реицәажәара Аԥсны ауааԥсыра ишрыдыркылаз еилылкаауан Фатима Гергиаԥҳа. Урыстәылатәи аиҳабы иареи реиԥылара, сара шәазҵаауазар, аԥсуаа рзы уи гәырӷьароуп, уи ԥсҭазаароуп. Аицәажәара ирымаз ари Аԥсны иахәон, Аԥсны иазеиӷьуп. Адунеи зегьы еицырдыруа Урыстәыла дуӡӡа абри рцәажәараҿы ирҳәоз ажәақәа зегьы, иаҵанакуа зегьы ҳара аԥсуаа иаҳзеиӷьымзар, иаҳԥырхагаӡам. Избанзар, ҳара иҳавагылоу, иҳадгылаз, ахаҵара ҳзызуз Урыстәыла дуӡӡоуп, Урыстәылеи ҳареи ҳаиԥылареи, ҳаицәажәареи, еиқәшаҳаҭреи уи азын аԥсуаа рзын ирзеиӷьхон. Хымԥада, зегьы аабеит, зегьы ҳазҿлымҳауп уи аиԥылара ду, аҭоурыхтә еиԥылара ду. Аиашаз, агәыӷра ду ҳамоуп, даараӡа иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, Урыстәыла дуӡӡа аҳәынҭқар, ҳара аҭоурых ду змоу ҳаԥсуа жәлар рҳәынҭқари иахьеиԥылаз, аиҿцәажәара бзиақәа имҩаԥыргаз, иаҳҳәап, ҳбызшәаҿы, ҳкультураҿы, иара даҽаџьара еиуеиԥшым абзазаратә усқәа рҿы ацхыраара ду ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит зегьы. Ари ԥыҭҩык ргәаанагароуп, сгәаанагара мацара акәӡам, ԥыҭҩык сҩызцәа, сықәлацәагьы ргәаанагароуп. Хымԥада, аԥеиԥш бзиа ҳазыԥшуп, есымша агәыӷра ҳаман, абыржәы аҳәынҭқар ҿыц дҳауеит, ибзиаӡангьы ҳгәыӷуеит, зехьынџьара ган рацәала аԥеиԥш бзиақәа ҟалап ҳәа. Ԥшӡароуп. Избан акәзар, аурыс дуӡӡа аҳәынҭқар ахантәаҩы даҳԥылеит. Иаҵанакуа рацәоуп. Ианшәа сиҳәоит, убригьы баша иҟаимҵеит. Данидикыла иԥшӡоу акы ыҟоуп. Уажәгьы иааҭырҟьаны ирҳәаӡом, аха, ну, иубаратәы иҟоуп иара цашьа-аашьа. Даара бзиарак иатәушәа сгәы иабоит. Ажәлар есқьынгьы аиҳаб иоуп иззыԥшу. Аиҳабы ихы шымҩаԥиго, иуаажәлар пату шрықәиҵаша, бзиа ишибаша, убысҟаноуп иаргь бзиа данырбо, пату аниқәырҵо. Ус иҟамлар, нас ажәлар ирхароуп ҳәа узҳәаӡом. Ажәлар роуп аҳәынҭқар. Хара ахәыцра аҭахуп. Аиҳаб пату иқәуҵароуп, аиҵыб пату иқәуҵароуп, ажәлар еидкылатәуп, абри изыҟаҵар Анцәа дирманшәалааит. Иара иԥылара зынӡа ибзиоуп, зынӡа ихазыноуп, уи уахь реиԥылара сара, уи сара акгьы сзыхҳәааӡом. Ибзиангьы еицәажәеит, ибзиангьы еиԥылеит, рус бзиан ицоит, ари нахысгьы еиӷьхап ҳәа ауп агәыӷра шҳамоу. Ҳа ҳзыҳәаны ари гәазырҳагоуп. Ҳаԥхьа аԥеиԥш бзиа шҳаԥеиԥшу убартә иҟоуп. Урҭ реицәажәарақәа ирҳәаз зегьы ишәаҳахьеит, ҳаргьы иаадыруеит, иҳаҳаит. Ҳаԥхьа абзиарақәа ҳԥеиԥшуп. Иарбанзаалакгьы ган рацәала ҳақәиргәыӷит ацхыраара дуӡӡақәа. Иахьа Бадра Гәынба макьана иҭыԥ аан дымнеиӡац, аха убриаҟара пату иқәҵаны иԥылеит. Убри алагьы игәоуҭоит ҳара внимание бзиа шҳамоу ҳара аԥсуаа. Ҳара уаҩҵас ҳҽеибыҭаны ҳҟалар, ацхыраара дуӡӡа ҳауеит. Сахьахәаԥшуа сара, ҳаԥсҭазаара ԥхьаҟа ицап ҳәа абас сақәгәыӷуеит. Ателевидение схы иархәаны ицоит, ҳаҳәсцәа, ҳанацәа, ишәыдысныҳәалоит март 8. Агәабзиара шәыманы, агәамч шәыманы, шәгәырӷьа шәыччо, шәхәыҷқәа, шәмаҵацәа шәеигымкәа Анцәа шәҟаиҵааит, шәныҳәазааит. Афон Ҿыцтәи аҳаԥ аҩныҵҟа аҳәса рымш, март 8 аҳаҭыр азы аныҳәатә хәылԥазы мҩаԥган. Адгьыл аҵаҟатәи ааԥынтәи асимфониа ҳәа хыс измаз аусмҩаԥгатә аҿы иқәгылан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа Нана Черкезиа, Альдона Цкәуа, Елена Анқәаб, Алхас Ферзба. Убасгьы агәыԥ Променад аклассикатә ԥҵамҭақәа нарыгӡеит. Игон зыхьӡ хара инаихьоу акомпозиторцәа рашәақәа. Аиҿкааҩцәас иқәгылоуп Аԥсны аус зуа агентра Абхаз Евент. Ашәырқәа рбаҳча, абас ахьӡуп агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рзы имҩаԥнаго апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 7000 шьаҭа ашәырҵлақәа еиҭарҳахьеит. Уи ала Барақьаҭаа ақәгәыӷуеит ацхыраара зырҭо анхаҩцәа аԥхьаҟа рыхшара ршьапы ақәыргылараҿы апроект Ашәырқәа рбаҳча хәарҭахап ҳәа. Ааԥын азы анхацәа еиуеиԥшым аусқәа рҽазыркуеит, абаҳча рыцқьара, абаҳара, ашәыр аилыхра уҳәа, аха убри аус аҿы ацхыраара ануоуа, ҳәара аҭахума, еиҳагьы агәацԥыҳәара унаҭоит. Убас агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ хышықәса ҵуеит ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа еиуеиԥшым ашәырхкқәа реиҭаҳатәқәа рырҭоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан ҳреспублика мрагыларатәи ахәҭа 7000 шьаҭа аиҭаҳатәқәа еиҭарҳахьеит. Акәасқьа ақыҭаҿы инхо Гәыгәсаниаа рҭаацәарагьы ас еиԥш апрограмма Барақьаҭ имҩаԥнагоит ҳәа анраҳа, ирыдҵаалан 300 шьаҭа амандарин рыҭан, иахьа рбаҳча ҭырҭәааны еиҭаҳауп. Аԥшәма иҳәоит ақыҭаҿы уанынха, аџьабаа шбатәу, жәаҳәарада уи бзабаан ишуԥыло. Абас аџьабаа иаҳҵо, иҳауша хәыҷы ааҳҵоит, аџьабаа даҳбауеит, иҳаиҭаз ауаҩы аџьабаа даҳбауеит. Иаргьы даҳнарц, ҳаргьы ҳахәарц. Иааргеит 300 шьапы. Алапата ҳгылоуп, ацедру иааҳауша ҟаҳҵоит. Иаауҵар иуԥуеит, иааумҵаргьы уԥуаӡам. Адгьыл чашәума, амандарина анаалома? Қәа, амандарина анаалоит ари аган. Уа иԥхьо ашәырқәа ажьоуп, аҳауп седру. Ааԥынра ҳҭагылоуп, ус аутра ҟашәҵома, амхқәа шәымоума? Амхарха ҳауп, ари ҳауп, седр утра ҟаҳҵоит, иҳауша хәыҷы ҟаҳҵоит аутра. Шәхы зланыҟәо жәгои, иахьа аус жәуама, мамзаргьы ақыҭараҿы џьабаа баны ак Ааигьы ҳуеит, аха џьара абрахь аусура ҳахьцо, абни ҳуеит, абри ҳуеит седру. Иахьа ҳақәшәо иаҳуеит иара ус. Гәыгәсаниа рҭаацәара хәҩык ахшара рааӡоит, аиҳабы 16 шықәса ихыҵуеит, зегьы реиҵбы 3 шықәса. Аҭаацәара рацәаҿы еснагь аихаҵгылареи аилыбакаареи рыцуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз ахәыҷқәа ашкол ахь иҟан. Аԥшәмаԥҳәыс илҳәоит, ақыҭараҿы рхы зланыҟәырго рџьабаала шакәу, акәытқәа, ашәишәиқәа, акәатақәа, арахә, ашәахәа уҳәа амла ҳакыртә ҳаҟам. Агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ иҟанаҵаз ацхырааразы ҭабуп ахҳәаауа илҳәеит, арҭ аиҭаҳатәқәа еиныланы аҽаҩра рнаҭо ианалага, ишыцхыраагӡо духо. Иахьа иҳамоу амандарина ҵлақәа рацәам, аха иаанашьҭуа аҽаҩрала ҳхы ҳацхраауеит, лҳәеит аԥшәмаԥҳәыс. Ауҭра хәыҷык ҟаҳҵоит, исылшо хәыҷык ҟаҳҵоит хәыҷқәеи ҳареи. Арахәқәа ҳамоуп хәыҷык, акәытқәагьы хәыҷык иаҳааӡоит, аӡынра иаха уи ала ҳныҟәо. Барақьаҭрала сахьцаз ателефон аҿы сахәаԥшны избеит, нас абна ацхыраа ахьырҭазгьы уи ала еилыкааны убас иҭабуп дуӡӡаны иаҳацхрааз, хәыҷык иҳамоузгьы иҳаицхырааны аџьабаа ҳбароуп, иҳахәаԥшыроуп иҳарҭақәаз. Цхыраауп, ишԥасмыцхраам? 300 шьапы маҷӡамгьы ҳарҭазгьы иҭабуп дуӡӡаны. Агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ аиҳабы Хатаб Анқәаб иҳәеит, Аԥсны еиҳарак ари апрограмма ахшара рацәа змоу ишырзырхо. Хышықәса рыла еиҭаҳҳахьоу аҵлақәа маҷым, иҟоуп раԥхьатәи аҽаҩрагьы аазышьҭхьоу, иҳәеит иара. Основная часть подопечных семей, которыми мы занимаемся, это восточная часть Абхазии. Цитрус в этой части очень хорошо растёт, он менее прихотлив, за ним не нужен такой, более, знаете, профессионального подхода не нужно, почти каждый сможет ухаживать за ним. И в основном, можно сказать, 90% это у нас цитрусовые. Плюс есть яблоневые сады, также фейхоа, есть сад плоской хурмы. В общем, всего понемногу. В будущем, как бы, если мы увидим, выделим те семьи, которые всё делают на пятёрочку, так сказать, да, мы уже будем стараться вводить летние культуры, чтобы в летнее время фрукты были на прилавках, наши фрукты возобладали, чтобы понемногу, понемногу выращивали именно летние культуры. Хатаб Анқәаб иазгәеиҭеит, ашәыр ахьеиҭарҳаз аҭаацәарақәеи дареи шеимадоу, ашәыр аднакылама, ичмазаҩхама, урҭ мҩақәызҵо ауаҩы дыҟоуп, иҳәеит иара. Саженцы у одного человека, этот человек всю жизнь занимается саженцами, да. Мы сделали так, чтобы семьи постоянно присылали ему в отчётный период состояние саженцев. То есть они ему присылают видео, фото, он смотрит на их состояние, по видео, фото он понимает, какие прикормки надо дать, что нужно сделать. То есть он ведёт эти семьи на протяжении всего времени, чтобы вот наши сады, они чтобы из 100%, чтобы как минимум 90 была выживаемость и отдача. Сельскохозяйственные проекты у нас собираются из копилок добра. Копилки добра установлены в разных магазинах, гостиницах, в разного рода заведениях. Вот. Благодаря этим маленьким копилочкам за такой короткий период, я считаю, более 7000 деревьев, немало мы успели. У нас есть силы, мы готовы поставить ещё копилки. И хотелось бы обратиться к владельцам заведений, магазинов, да, разного рода. Если вам импонирует, вам нравится то, чем мы занимаемся, пишите нам на страницу нашу, либо по номеру телефона фонда обращайтесь. Ферызаа рҭаацәараҿгьы хәҩык ахшара рааӡоит. Араҟа дара 500 шьаҭа мандарина еиҭарҳаит. Иахьа адац акырц азы ахылаԥшра арҭоит. Уаанӡа ари адгьыл ҵакыраҿы араса еиҭаҳаны ирыман. Амандарина акәзар ирцәыблит. Арасагьы ибзиан, аҽаҩра ҳнаҭон, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ахаҭабзиара ҽеим, иҳәоит аԥшәма. Сақәгәыӷуеит, даже ԥыҭк ҟаларц уаҩҵас иаалоит. иҟауҵар зегьы иацхраароуп, уаҩы дацхраароуп, аџьабаа ибароуп. Сақәгәыӷӡомызт, сақәымгәыӷӡоуп ишаауа. Џьабаада акгьы ҟалаӡом. Џьабаа амазар, џьабаа убароуп. Са даже абра роса сыман 500-шьапык, иара ахы ҭнагаӡом. Амандарина? Амандарина ахы ҭнагоит есымша, амандарина. Иаҳа ибзиоуп. Насгьы ари заа иаҟалоуп амандарина. Хәыҷык ашьапы акыр икыр, нас иҵегь ибзиахозар акәхап. Иаало, нас иҵегь иаҳбап. Ааԥын раԥхьатәи амшқәа инадыркны ақыҭараҿы аусқәа еилашуеит, еиҳаракгьы ашәырқәа реилыхреи реиҭаҳареи рзы. Ажәакала, ааԥын иузахымго ақыҭа усқәа рацәоуп. Анхаҩы ибзианы идыруеит иахьа дызхьымӡаз уаҵәы аҽаҩра инамҭарц шалшо. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала асабшалатәи адырраҭара хыркәшоуп. Анаҩстәи асабшазы ажәа сымардоит сколлегацәа акорреспондентцәа. Урҭ ишәыдыргалаша рымоуп. Сара, Нала Чхинџьариаԥҳа, бзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.